Ini kuat ya teman-teman, jadi sangat terlihat, sangat menonjol, baik tulang ikannya ataupun tulang utamanya. Nah, seratnya memang cenderung halus ya, seratnya halus, membandingkan ciri dan karakter dari kedua jenis jemani mangkok ini. Nah ini kalau green pada kerut-kerutannya dari bawah ya, sudah berkerut-kerut, sedangkan untuk mintaraga... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, apa kabar teman-teman semuanya? Semoga teman-teman selalu dalam keadaan sehat. Bertemu lagi bersama saya, Wahyu, still in the garden. Oke, teman-teman, kembali kita akan mereview anturium jemani. Nah, kali ini kita akan mereview salah satu hibrid dari jemani mangkok, ya. Jadi, ini asalnya dari biji, ini diberi nama... Jemani Mangkok Mintaraga Oke nanti kita akan melihat Seperti apa ciri dan karakter dari Jemani Mangkok Mintaraga ini Seperti biasa teman-teman yang belum bergabung Silahkan untuk menekan tombol subscribe Dan juga tombol notifikasinya Agar selalu mendapatkan informasi terbaru Segala sesuatu tentang Anturium Khususnya Jemani Dari channel Wahyu Hasbi Oke okay, teman-teman ini jemani mangkok Mintaraga nah nama Mintaraga sendiri ini berdasarkan uh, sesuai dengan nama jalan ya jalan dari pemiliknya ini yang memiliki Bapak Indaru ya Bapak Indaru ini ketua dari Bawor penyemas Dream Lover dan yang memberi nama Mintaraga ini Mas Ridho ya jadi yang memberi nama ini Mas Ridho mangkok Mintaraga Oke, kita langsung saja melihat seperti apa karakter dari si mangkok mintaraga ini. Nah, kalau kita lihat sekilas ini memang mirip ya atau hampir mirip itu dengan mangkok grandpa. Hanya memang kalau mangkok yang ini, si biji ini atau mintaraga ini dia e, warnanya lebih hitam. Nah, untuk daunnya sendiri, daunnya ini memang tebal ya. Daunnya tebal, kaku, Kemudian, juga untuk batangnya sendiri, dia batang atau stangnya pendek, ya. Batang stang pendek, warnanya juga warna hijau. Ini daunnya berbentuk tebal juga. Dari pangkal daunnya sendiri, dia juga melebar, ya. Pangkal daunnya lebar, ke tengah dia juga semakin lebar, dia cekung. Tetapi dia memang cenderung lebih panjang daunnya, jadi agak. Sedikit lonjong gitu ya, jadi memang bukan bulat seperti itu. Lebar panjang, jadi bukan yang lebar membulat. Nah, ini memang benar-benar tebal ya, daunnya. Daunnya tebal, kemudian untuk warnanya sendiri, warnanya hijau kehitaman dan dia eh, mengkilap. Nah, kemudian selain warnanya yang mengkilap untuk tulangnya sendiri juga tulangannya ini kuat ya teman-teman jadi sangat terlihat sangat menonjol baik tulang ikannya ataupun tulang utamanya nah, seratnya memang cenderung halus ya seratnya halus meskipun ada kerutannya tetapi kerutannya hanya pada bagian eh, sepertiga atau setengah daun ke atas warnanya ini memang keren ini ya warnanya hijau-hijau hitam seperti itu hitam mengkilap Nah ini memang mirip ya kalau kita lihat sekilas memang seperti mangkok grandpa Tapi juga mirip juga karakternya seratnya itu seperti serat kaisar Nah untuk dari pangkal daun ya dia lebar Pinggir daunnya juga agak sedikit meliuk juga Daunnya bertumpuk ya ujung daunnya dia bulat memang Kalau kita lihat dari atas, seperti ini memang karakternya e, menarik, gitu ya. Bagus, karena memang e, sangat terlihat kokoh, gitu ya, sangat gagah. Karena memang e, tulangannya dia yang kuat, ya, menonjol, terus daunnya juga dia rapat, ya. Nah, bentuknya pangkal daun dia lebar, ke tengah dia semakin melebar juga, ujungnya bulat, tetapi untuk bentuk daunnya dia tidak lebar bulat tetapi memanjang bulat. Oke, sekarang coba kita bandingkan ya dengan e, mangkok grandpa. Ini memang hampir-hampir mirip. Nah, kalau untuk mangkok grandpa sendiri kan dia kerutannya memang dari bawah ya, dari bawah dia daunnya memang sudah berkerut-kerut ya. Kemudian warnanya juga cenderung ngedop ya. Jadi hijaunya hijau ngedop bukan hijau yang mengkilap. Nah, ini juga ujungnya dia juga bulat ya. Nah untuk lebar daunnya memang lebih lebar mangkok grandpa. Nah ini memang cenderung kalau si mintaraga lonjong gitu ya. Jadi agak lebih panjang. Nah untuk kerutannya sendiri memang eh, sama-sama berkerut, tetapi lebih rapat kerutan dari si grandpa. Nah, kalau Grandpa warnanya juga hijaunya hijau ngedop Sedangkan untuk si mintaraga warna daunnya hijau kehitaman dan mengkilap Nah ini bentuk pangkal daunnya si Grandpa seperti ini ya memang hampir mirip-mirip ya hampir sama serupa yang membedakan yaitu tadi warna dari daunnya kalau ini si mintaraga dia kehitaman ya terus juga mengkilap, sedangkan untuk grandpa dia warnanya lebih ngedop bentuknya juga hampir sama ya kalau kita lihat ini bentuk eh, susunan dari daunnya sama saja dia rapat juga nah tetapi untuk bulatnya memang lebih bulat mangkok grandpa jadi memang ya hampir-hampir mirip ya bisa dikatakan 11-12 Nah jadi ini bukan membandingkan ya antara si Grandpa dan Mintaraga mana yang lebih baik tetapi hanya untuk membandingkan ciri dan karakter dari kedua jenis Jemani Mangkok ini. Nah ini kalau Grandpa dia kerut-kerutannya dari bawah ya sudah berkerut-kerut sedangkan untuk Mintaraga dia hanya di bagian atas atau sepertiga ataupun setengah ke atas dia berkerut-kerutnya. Nah, tetapi untuk tulangannya lebih menonjol atau lebih kekar ya terlihat kekar itu si mintaraga nah sekarang tinggal teman-teman ya kurang lebih pengen yang mana ini ya mau suka yang grandpa atau suka dengan si mangkok mintaraga Oke teman-teman itu tadi review mengenai jemani mangkok mintaraga Salah satu hibrid dari jemani mangkok ya Yang memang asalnya dari biji Dan kita tadi sudah membandingkan juga karakternya Antara mangkok mintaraga dan juga mangkok grandpa Oke semoga bisa bermanfaat bagi teman-teman semuanya Mohon maaf bila ada kesalahan ada kekurangannya Yang suka dengan videonya silahkan untuk like, comment, subscribe dan juga share videonya Seperti biasa kritik, saran dan masukan Bisa teman-teman terus di kolom komentar Ataupun langsung japri ke nomor WA yang ada di deskripsi Sekali lagi terima kasih, sampai ketemu pada video-video selanjutnya. Tetap semangat, tetap jaga kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.